peduaken, segelah Mamre jadi pelaku aksi hemat energi, hemat memakai listrik, lau, bahan bakar, sora, ras kertas persampuluna. Jadi, arah renungenta i bas Mazmur 19 ayat 1 seh 7, arah renungen enda pengakun si nituriken Raja Daud erkelangken ende-endenna uga me tinepa Dibata ncidahken kemulianNa. Jadi, pertama i jenda, langit ras kerina isina, matawari bage pe kerina bintang-bintang, enda e me kap tinepa Dibata. Jadi tinepa Dibata enda ifungsiken guna ncidahken kemulian Dibata. Labo tinepa enda imuliaken tah ipuji, tapi tinepa enda ncidahken kemulian Dibata. Arah tinepa enda sieteh uga Dibata engkelengi tinepa si deban. Janah arah tinepa Dibata enda ka pe, alu la pe ia ersora, icidahkenna uga me kuasana Dibata e, bisana Dibata e. E makana ikatakenna mulai ayat 2, "Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa." Janah i bas enda ituriken bahwa i bas langit si ncidahken kemulian Dibata e, bage pe awang-awang si erberita kerna perbahanenNa enda, iturikenna me kap fungsina. Tep-tep erpagi-pagi, tep-tep wari erberita kempak wari si pagina, tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina ka. Jadi, matawari, bulan, bintang, rikut ras kerina isina, labo lit suarana, labo ia erberita bagi kita manusia nginjili bage. Tapi aminna pe ia la nginjili, arah tinepa e saja icidahkenna me arah situasi e ncidahken bahwa ia sangana erberita mengenai kuasa Dibata. Si tatap ku langit, rukur kita bas pusuhta. Oh, termulia kap Dibata, mulia kap Dibata e. Ngasup Ia nepasa langit bagenda. Adina kita manusia, kuakap labo terpikirkan kita di atas planet ada planet, oh, oke. Di atas langit ada langit. Uga ka me ia erbahansa bintang-bintang e si galang tapi kitik si idah. Uga ka me fungsina sada ngenca matawari mengelilingi segala, dikelilingi berbagai planet. Tapi Dibata arah kuasaNa ibahanNa e kerina si la ngasup kita ngukurisa, icidahkenNa arah bentuk e, arah kinerjana e, erberita Ia man banta. Jadi, bage si tatap e, si eteh Dibata e erkuasa. E me Ia erberita tanpa bersuara, erberita tanpa menginjil. Jadi, ola ka kita salah kaprah. Adina si dekah lit langit, isembahna langit e, ma bage. Padahal langit itu juga adalah ciptaan. Jadi, enda me pemahamen si pemena kal kerna maka kita bagi tujuan si pertama, meteh bahwa langit e ncidahken kemulian Dibata, erkite-kiteken e kin fungsina, e kin fungsina guna ncidahken kemulian Dibata. Si peduaken, uga me kita memaknai tinepa Dibata enda. Uga me responta kerna tinepa Dibata enda. Langit, matawari, enda salah sada sumber energi. Ndai enggo sieteh kerina kai energi, enggo lit ndai pertuanta jelaskansa. Energi adalah segala sesuatu yang menghasilkan benda yang bergerak. Jadi, adina lit penggerak, kai si bergerak, energi me si erbahansa. Janah energi e lit dua, sumber energi yang tidak bisa diperbaharui dan bisa diperbaharui. Jadi, adina ngerana kerna sumber energi yang bisa diperbaharui dan yang tidak bisa diperbaharui, e ngerana kerna sumber energi yang habis dan yang terbatas. Matawari salah sada sumber energi yang bisa diperbaharui, erkiteken dia konsisten selalu ada. Pada saat ini, hanya Data, tetapi dalam ribuan tahun ke depan, la sieteh e kerina uga me kegeluhen. Matahari, air, angin, e kerina penggerak si dapat diperbaharui. Erkiteken lit lalap bage, dan panas bumi lit lalap. Tetapi adina ia si la, yang tidak dapat diperbaharui, seperti minyak, batu bara, enda butuh ratusan tahun untuk dibentuk kembali supaya bisa kita pakai. Jadina, adina bagenda rupana kita memakai dengan boros, bisa saja lima, enam generasi ke depan, mungkin harga minyak lanai bagi si genduari me bage. Sementara saja sekarang Petralit, sekai Petralit? Pertalite. Ukur 10.000 lah, aku tak sekai. Harga 9.000 sekian. 7.000. 7.000 Pertamax yang. Sekarang 7.000 sekian. Mengapa semakin mahal? Nanti kita salahkan selalu pemerintah mengapa semakin mahal, kan gitu. Kita juga harus berpikir lah, stok ini juga rupanya semakin banyak tuh bagaimana? Sementara nggak kita cuma Indonesia ini yang membutuhkan. Kita juga butuh dana dari luar, penampat dana, makanya kita juga harus jual, me bage. Seperti petani yang menanam beras, malah susunna saja berasna. Ia pe perlu sen ukur baju, maka dayakenna ka berasna. Bagi kami negaranta enda, sidayaken ka nge minakta ka ku darat. Cukupken ka guna kita. Oke, jadi adina kita boros dari sekarang sumber daya energi ini, baik minyak, baik listrik, baik segalanya. Nanti pada suatu saat mungkin sama harga minyak, sudah sama harga, bisa saja kita bilang harga beras. Karena sama-sama butuhnya kita. Sudah disetarakan semua. Dungna kita ka nge jubuk-jubuk. Padahal kita yang memakainya selalu boros begitu. E makana i bas responta guna menghargai keleng ate Dibata si enggo icidahkenna kemulianna arah tinepana, uga me kita makaisa segelah la kita terlalu boros memakai kerina kai si nipakeken kita yang berasal dari sumber energi enda ndai. Sebab mungkin genduari kita berkecukupan, tapi kesusurenta pagi pasti akan sangat kesusahan dia ketika semua sudah semakin terbatas. Jadi Mamre ipersingeti e kerina, mulai dari listrik. Aku rusur kata naras pe bage, nonton bola ia jam 12, dungna TV si nonton ia bage. Ngayak terang, adi la kin terbedak aku jam 2 pagi, jam 6, ngasa jam 6 me TV ndai nggeluh. Anak-anak pe bage, tidur sambil nonton TV, tidur siang, dia sudah tidur, TV-nya masih. Nah, kita harus berpikir mah bage. Itu semua pemborosan bage. Bage ka pe ciger-ciger e. Adi lupa kita lalap mateken listrik, pemborosan. Bage ka pe bahan lau ras bahan bakar. Selalu kita, karena kita mungkin sangat banyak air, la kita rugi-rugi. Bagi Banjarbaru ah, dekam maler nge lalap launa. Tempa la siakap rugi. Padahal adina merenda kami Tanjung Langkat ah, la kugejapken uga lau nukur bage. Kenca galang enggo kueteh uga nge pentingna. Memang kita harus bayar dulu baru terasa, ya kan? Enggo mulai sadar akan pentingna air. Sebab bagi kami man Tanjung Langkat, lau keran e nge tanggerken guna lau inemen. Karena begitu jernih airnya. Sampai kemari, air yang di sumur ternyata tidak layak untuk diminum. Sudah dibawa ke, apa namanya, tes, ya, ke lab untuk mengetes air itu. Terlalu banyak kapur, kapur di situ. Jadi tidak layak untuk diminum. Sehingga harus membeli air. Mulai me je rukur kerna uga mempergunakan lau. Jadi, i bas si enda kita, marilah mulai kita berhemat menggunakan energi yang ada, termasuk kertas pe. Adina genduari kami kantor, surat lanai bo nari pakai surat, tetapi sudah pakai WA. Hanya untuk dimomokan saja nanti yang diprintkan di kantor. Kita kan la denga pertua diakenta, la beluh ia memakai WA dari surat untuk dimomokan di gereja. Siberdayakenlah e kerina, oke. Surat menyurat dikurangi memakai kertas, tetapi kalau sudah ada media elektronik yang bisa, yang memfasilitasi kita untuk lebih berhemat, kertas dan sebagainya, sipakekenlah e kerina. Jadi, i bas wari sendah enda, Raja Daud paham ia, ipujina Dibata kerna tinepana. Bage ka pe kita, setiap siidah tinepa Dibata, baik e langit, matawari, bulan, bintang, bage pe ntah kari pemandangan yang indah, marilah sipuji Tuhan i bas ukurta, la pe ituriken arah babahta, sikataken, "Terpujilah Tuhan arah tinepana." Bagi kente si nari Mamre lawes ku pante ma bage, bayangkenndu kita banci kin erbahan pante ah. Sada pe kita labo erbanci bahan pante ah. Janah siidah pantai, uga siidah pegunungan, kerina e karya Dibata. E makana sipuji Ia i bas karyana e. Sipeduaken, ngataken bujur kita arah uga mempergunaken karyana e. Sipeteluken, erberita kita kerna si e. Bali bagi tinepa enda kerina, erberita ia aminna pe la ia ngerana. Janah erberita enda mau-mau la kin ngena waktuna ma bage, gelarna pe erberita. Bali ras Dibata reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Adi enggo atena kita mate, ola lebe kam reh Tuhan, sarapen aku lebe ninta, lang. Adi waktuna enggo mate, pet nge nina, lang, la nari ukurken sarapen ras la sarapen. Bage me kita, waktu-waktu Tuhan tidak bisa kita tentukan. Bukan kita yang ngatur Tuhan datang pada hidup kita, lang. Tapi Dibata ngaturkensa. Kapan waktu itu jadi ku tengah-tengah kegeluhenta, sialo-alolah. Janah sikatakenlah bujur man Dibata, i bas persinget, i bas kai pe si ipakena ku tengah-tengah kegeluhenta e, sebagai persinget, bage pe sebagai pujin, segelah tentuna enda guna erpujina kita i tengah-tengah kegeluhenta. Semakin hari menjadi orang yang semakin baik, semakin hari menjadi orang yang semakin tahu bersyukur, semakin hari menjadi orang yang semakin mau mempergunakan karya-karya Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Bapa, i jenda ipersingeti man bandu kerina Mamre, gelah ajari ka anak-anak rumah ma bage. Bapa itu kan kepala keluarga ma bage. Ma kam kerina kepala, bicara maun-maun pe dengar, dekekenndu kata ndeharandu, tetap nge bas KK gelarndu nomor sada. Adi denga kam je. Bicara kerina ndehara mengatur nina, tapi tetap nge gelarndu bas KK nomor sada. Ma bage kerina, Mamre? Lit kin gelar ndeharandu nomor sada maka gelarndu? Nah, ma adi nang kakandu ma gelarndu lebe. Maka gelar ndeharandu ma bage. Tetap nge kam kepala. Jadi pakailah kam sebagai kepala. Kepala yang berdedikasi ngasup ngajarken anak jabu, terutama dalam bahan temanta wari sendah enda. Cidahken kemulian Dibata arah kita sendiri masing-masing. Bujur. Bujur. Bujur man pendeta kami si mereken kesimpulen, tambah-tambah kesehatenndu, ras semangat kam melayani bas Runggun Galang enda. Jadi, masuk kita ku persembahen. Persembahenta dua kali. Sibuka kitab ende-endenta nomor 343. 343. 343. Dua kali. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Woi, woi, woi. Woi, sada, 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 sada. Sada, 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 sada. Sada. Hilap, hilap. Sada, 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 sada. Lang, lang, lang. Lang. Dua, dua nai jadikan sada saja. Jadi, nomornya, nomornya tiga. 343. Entah sada untuk modal. 343. Yang Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari. Siendeken ras seterusna. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tetep wari, bas paksa-paksa geluh kami. Kam tetap, tetap si ngkawali, Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari. Si rehna kam bas Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kalken enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. Ajarindu me kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Pak.